Dia dhaoibh a chairde, mise Liam ó Ghlór na nGael. An tseachtain seo caite bhí mé féin agus mo chara Brian libh ag déanamh cluichí iománaíochta do bheirt lasmuigh. So inniu, táimid chun leanúint ar aghaidh ar an aistear sin, ach an uair seo níl cead agaibh bhur lámh a chur ar an liathróid. So tosnóimid leis an gcéad cheann, seasann sibh cúpla meadar amach óna chéile, buaileann sibh an sliotar trasna dá chéile, cuireann sibh an sliotar fé smacht, agus níl cead ag an sliotar dul ar an talamh, titim ar an talamh, ná dul isteach i bhur lámh. An-mhaith, so chíonn sibh go bhfuil sé ábhairín níos deacra nuair nach féidir linn ár lámh a chur ar an liathróid. So fanaimid ins an áit ina bhfuilimid anso don darna cheann, buailimid an sliotar trasna ar a chéile agus tá cead ag an sliotar dul ar an talamh, cuireann tú an sliotar fé smacht íseal ón dtalamh agus buaileann sibh an sliotar thar n-ais aríst. An-mhaith. So táimid ullamh anois chun luas na himeartha a ardú ábhairín leis an gceann áirithe seo. So buailimid an sliotar trasna íseal arís óna chéile ach an uair seo beidh 2 shliotar ag dul isteach so beidh ceann agatsa agus ceann ag do pháirtí. Chomh luath is atá an ceann deireanach buailte agat beidh ceann ag teacht i do threo. So bígí ag faire ar an chéad cheann eile atá ag teacht, cuirigí an sliotar fé smacht agus íseal ar ais go dtí do pháirtí ag coimeád an dá shliotar ag imeacht i gcomhghléas lena chéile. An-mhaith. So tosnóimid ag gluaiseacht leis an gceann seo. Is féidir libh cearnóg nó ciorcal a leagadh amach ar an bpáirc, cé chomh mór nó cé chomh beag is atá spás agaibh dó, agus bogann sibh timpeall na cearnóige. Caithfidh sibh féachaint in airde, an pas a chur trasna go dtí do pháirtí agus glacadh leis an bpas atá ag teacht ó do pháirtí chomh maith. So coimeádaigí súil ar an sliotar nó an liathróid go dtí go bhfuil sibh ábalta é a bhualadh trasna agus caithfidh sibh an ainm, ainm do pháirtí a ghlaoch amach chomh maith ionas go bhfuil fhios aige go bhfuil an, nó aici go bhfuil an sliotar ag teacht. An-mhaith, so déanfaimid cleachtadh leis an gceann ard ag titim anuas orainn leis an darna ceann deireanach. So nuair atá an sliotar ag teacht chugaibh san aer, cuireann sibh an camán san aer chun é a chur fé smacht. Coimeádann sibh ar an bpas, bas an chamáin é agus cuireann tú trasna na páirce ar fad go dtí do pháirtí arís é. So ba chóir go mbeidh an sliotar ins an aer an t-am ar fad agus níl cead arís leis an gceann seo an sliotar titim ar an dtalamh. An-mhaith so críochnóimid le rás chun seilbhe, leagfaimid 2 chón cúpla méadar amach óna chéile. Tosnaíonn tú ag rith ón chón ar chúl agus déanann tú ruathar i dtreo na seilbhe atá ag teacht chugat, cuireann tú an sliotar fé smacht agus seolann tú ar ais chuig do pháirtí arís é. Fad is atá do pháirtí ag prapáil arís, cúlaíonn tú siar go dtí an cón ag an dtús agus tosnaíonn tú an ghluaiseacht arís. Sin a bhfuil uainn inniu a chairde, tá súil againn gur bhain sibh taitneamh as sin agus na scileanna á chleachtadh againn gan ár lámha a úsáid. Beidh na Cúl Camps ag tosnú i gceann cúpla seachtaine so, le cúnamh Dé, bainfimid súp as na cluichí idir an dá linn inár n-aonar agus beimid thar n-ais ar na páirceanna arís go luath. Go raibh míle maith agaibh.